Ашықәс ҿыц ааигәахо ианалагалак, аџьармыкьаҿы ауаа рацәахоит. Ихадоу аныҳәа аҟынӡа ҩымчыбжь инасны ишыбжьоугьы, дара заанаҵы рыҽдырхиоит. Ашықәс ҿыц азтәи аԥсаӡ рхиагақәа ахьырҭиуа адәқьанқәа уи аҟны ицхыраагӡоуп, уаҟа улаԥш иҵашәо убла хнакуеит. Ԥшшәы рацәала еилаԥсоу ахәмаргақәа рҟынтәи иарбану иаҳа ауааԥсыра иалырхуа ҳзеиҭарҳәеит аҭиҩцәа. Сынтәа иаҳа иалырхуеит абри аԥштәы, нас ацәыхәа, аҟаԥшь. Егьыс аиолка зеиԥшроу еиԥшуп изалырхуа аигрушкақәа. Асиликонатә акәзар, аигрушкақәа иаҳа ихьанҭоу алырхуеит, егьи акәзар, иаҳа иласу алырхуеит. Ауаа рацәоуп, иааиуа рацәоуп, изҭаху рацәоуп. Заанаҵы иалагеит сынтәа ахәара, ҵыԥх аасҭа иаҳа еиӷьуп сынтәа. Хәышықәса ҵуеит аус ҳауеижьҭеи абра, ҳахәқәа изыҟац, почти изыҟац еиԥш ыҟоуп, аигрушкақәа хә-мааҭк инаркны еиҳауп. Аҭиҩцәа ҿыцны ауааԥсыра ирыдыргало иреиуоуп абарҭ ижәбо ахәмаргақәа. Ахәыҷы изы аҩныҵҟа иуҭаху аҳамҭа ҭауҵәахуа иҟаҵоуп, убасгьы аԥыжәара амоуп еилаарцыруа иҟоу асаркьа иалху агьежь. Егьыс есышықәса иаархәо иреиуоуп аԥсаӡ ихыршьуа ахәмаргақәа. Убри аан иҳәатәуп амода шахынҳәуа. Сынтәа асоветтә аамҭазы иҭрыжьуаз ахәмаргақәа аҭирҭахь ицәыргоуп. Зыԥсы ҭоу аԥсаҵла акәзар, макьана иубарҭаӡам, урҭ раахәара алшоит ԥхынҷкәын 20 нахыс. Иԥсабаратәым аԥсаҵлақәа ртәы ҳҳәозар, урҭ рыхәқәа еиԥшӡам. Рышәагаа зеиԥшроу еиԥш ауп ахә шақәырҵо, 1500 мааҭ инаркны иалагоит. Аԥсаҵлақәа хкы-хкыла иҳамоуп, ҩ-хкыкгьы ауп, ари иԥшӡақәоу Таиваньынтәи, Таиланд иааҳгақәаз ыҟоуп. Ахәмарга шамоу иашәҭа рҳәар, иаҳҭоит. Иаҳзеизыжәга рҳәар, ирзеизаҳгоит. Уажәы хәыҷык аамҭа иҟоуп, иҵегьы иналаԥш-аалаԥшуеит, аха уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла есыҽны иацло иалагеит, иаазхәо. Ирацәоуп адәқьанқәа рҟны напыла иҟаҵоу ахәмаргақәагьы. Урҭ рыхәқәа есымша иҳаракуп, изгогьы рхыԥхьаӡара рацәаҩуп. Аныҳәатә гәалаҟазаара иацҵауа русура иалагахьеит ашықәс ҿыц азтәи афотостудиақәа. Аныҳәа аламҭалазы ҭаацәаныла иаҭаауеит, гәаларшәагак аҳасабала урҭ ирзынхарц азы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.